Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için harika bir tonik tarifim var. Hassas ciltli arkadaşlar bunu gönül rahatlığıyla kullanabilir. Bunu gül yapraklarıyla yapacağız. Yani kendi gül suyumuzu kendimiz yapacağız. Gördüğünüz gibi yaprakları iyice yıkadım, temizledim ve 1-2 saat suda beklettim. O suyu kullanacağım çünkü. Şimdi tencerenizin kapağını önce çıkaracaksınız. Çünkü bunu ters koyacağız ve buhar oradan damlayacak. Eğer tencereniz büyük ise önce altına bir kase koyacağız, ters koyacağız ve onun üzerine de diğer kasemizi koyacağız ki su oranın içine damlasın. Yani saf gül suyu. Ama benim kullanacağım tencere küçük olduğu için sadece bir tane kase kullanacağım. Ve tabii ki kullanacağınız kasenin sıcağa dayanıklı olmasına dikkat edin. Yoksa içinde kaynarken kırılabilir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Gül suyunuz boşa gitmesin. Ölçü olarak birkaç tane gül kopardım ve bir bardak da su ekledim. Yani ölçüyü dilerseniz fazlalaştırabilirsiniz. Ben sadece bu tarif için çok az gül kopardım çünkü kıyamadım. O yüzden az miktarda yapacağım. Çok fazla da yapabilirsiniz. Kendi gül suyunuzda kendiniz yapabilirsiniz. Bu çok kolay, çok basit. Şimdi orada açılan deliklerin hepsini kapatacağız. Çünkü buharın dışarı çıkmasını engellememiz gerekiyor. Buhar kapağı değip oradan aşağı damlayacak ve saf gül suyunu elde etmiş olacağız. Yani organik saf. Şimdi kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Bir 15-20 dakika kadar kaynattım. Bu şekil kaynadıktan sonra altını hafif kıstım ve kısık ateşte çok güzel güllerim kaynadı ve saf suyu elde ettim. Harika kokuyor. Gerçekten gül kokusu kadar güzel hiçbir şey yok. Yani bütün evin her yerini sardı diyebilirim. Şimdi güllerimiz kaynadı. Onu hemen çıkaralım ve ne kadar su birikmiş ona bakalım. Çıkarırken dikkat edin, ellerinizi yakmayın çünkü şu anda hala su kaynar. Ne kadar suyumuz çıktı? 2-3 kaşık, yemek kaşığı kadar çıktı. Çünkü çok fazla kaynatmadım. Dilerseniz su bitene kadar kaynatabilirsiniz. Tabii ki tencerenizi yakmadan. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel, saf gül suyu ve harika kokuyor dediğim gibi. Gerçekten gül kokusunu ben çok seviyorum. Şimdi ne yapacağız? Bunun içine birkaç malzeme daha ekleyeceğiz ve harika bir tonik elde etmiş olacağız. Yaklaşık 3 yemek kaşığı gül suyuna bir çay bardağı maden suyu koyacağım. Dilerseniz bu ölçüleri fazla yapıp daha çok tonik elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu ölçüler bana bir hafta 10 gün kadar yeterli olacak. O yüzden siz de fazlalaştırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve bir çay kaşığı kadar da limon suyu ekleyeceğim. Limon suyu yüzünüze iyi gelmiyorsa eklemeyebilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ama birkaç damla koyduğunuz zaman cildinizi daha güzel temizler ve peeling görevi görmüş oluyor. Eğer cildinizde sivilceler varsa onları kurutuyor ve tabii ki yüzünüzdeki mikropları da öldürmüş oluyor. Yağlı bir cildiniz varsa biraz daha fazla limon sıkabilirsiniz. Dediğim gibi eğer limona alerjiniz yoksa, yani cildinizi rahatsız etmiyorsa. Küçük bir şişe kullanacağım. Küçük bir fıs fıs şişem var. Onun içine koyacağım. Dilerseniz normal bir şişeye de koyabilirsiniz. Kullanacağınız kadar ayırın. Yani pamuğa dökün. Ama döktüğünüz zaman cildinizi temizledikten sonra tekrar o pamuğu kullanmayın. Yani bu suyla temas ettirmeyin ki mikrop kapmasın. Her defasında temiz bir pamuk kullanın. Çok güzel bir tonik. Hem cildinizi pırıl pırıl yapacak hem de çok güzel bir koku verecek arkadaşlar. Hem ekonomik oldu hem de doğal. Çok güzel bir toniğimiz oldu. Eğer gül suyunu yapmak istemiyorsanız da hazır gül suyu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ölçülerinizi fazla yapıp dolapta da saklayabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu kadarını yanınıza alın, yani odanıza alın. Diğerini de fazlasını da dolapta, buzdolabında serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Sevgiyle, mutlulukla, huzurla, güzellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.